Ngegameni lihle Kristu ngomfelo nomvuzo wethu. Ndibulisa kuzo zonke izithunywa zikabawo. Ngethemba lokuba endlini kabawo akukho hierarchy ngakanani. Siyalingana sonke emehlweni akhe. Futhi sizizithunywa zakhe esithunyiwe sizokusebenzela yena. Ndizawucela sivule le nkonzo yanamhlanje ngokuthi ikwayelo sikhokhele ngeculo 126. Emveni koko uMama uRhalo asikhokhele ngomthandazo. Bonani, bonani, bonani. Kukula uthando lwezulu. Ivani, ivani, ivani. Bafeli ndobonga enkulu. Obalwangu banini nani. Nabeni entlanganisweni. Ebonga uthando lwemfana. Egazini bubetyaleni. Yivani amazwi etulo. Amazwi avele ezulwini. Avunywa zithunywa zezulu. Aselevakale ezizweni. Udumo nombongo namandla. Alunge kwimvana yendini. Engazini ngamamandla. Angene emhlophe ezulwini. Vuyani, vuyani, vuyani. Amandla asesemhlabeni. Bongani, bongani, bongani. Njengabasebugcwaliseni. Kubizwa ngonathi phezulu. Sandisa amandla angcwele. Kuviwe Lelethu itulo. Elingasokuze liphele. Egameni loyise nelomnyana nelomoya oyingcwele, amen. Bawo olungileyo, ise wenkosi yethu engesu Kristu, ekuseni nje somandla siza phambi kwakho Thixo mhle kangakanani, sizothi sibulela ukuvuswa nguwe sonini nanini ezintweni zonke somandla wena sonini nanini usivusile Nkosi elungileyo. Ibingokokuthanda kwethu, ibingokokuhlakanipha kwethu, kodwa wena somandla uthandile Nkosi edume ngokulunga. Ekuseni nje somandla siza phambi kobuso bakho, sizothi somandla sibulela uba unguThixo kuthi ngamaxesha onke, saba ngabantwana kuwe nini nto zonke. Sihlangene kule ndawo sonini nanini sizobulela Nkosi elungileyo, sizonyusa indumiso eziza kuwe Nkosi elungileyo. Sisithi ayikokuthanda kwethu Thixo mhle kangaka ukuba sibe sisemi kule ndawo, sisathi siyakubonga siyakudumisa njengoThixo Nkosi elungileyo. Izihlobo zethu ezinye azikho, zimkile kuleli xesha nini nto zonke zalandulela Nkosi elungileyo, kodwa thina sisemile sisathi siyakudumisa siyakudumisa Thixo mhle kangakanana. Sibulela ke somandla ekuseni nje ukuba noThixo njalo othi abantwana bakho noba Nkosi elungileyo izinto zininzi, kodwa wena ume njengoThixo usivikele Nkosi elungileyo. Sibulela Nkosi elungileyo
uba noThixo njengawe mnini into zonke ongena nathi emililweni Nkosi elungileyo asithwalela ubunzima bethu Nkosi edume ngokulunga ekseni nje somandla siza phambi kwakho sizothi siyibeka kuwe naleni inkonzo mayibalelwe njengenkonzo Nkosi elungileyo ezikholisekileyo ebusweni bakho Nkosi elungileyo hlala nathi ke Nkosi elungileyo ube nosisi ozawuthi athethe nathi nganamhlanje Nkosi edume ngokulunga asivise indaba zakho ezilungileyo Nkosi elungileyo malithi ke somandla izwi lakho xa lizawuthetha lifumana indawo zokuhlala ezinhliziyweni zethu Nkosi edume ngokulunga malithi lakuthethwa somandla izwi lakho sibonakale silenza Nkosi edume ngokulunga makungabi lolize mnini into zonke ukuthethwa kwezwi lakho Thixo edume ngokulunga makuthi lakuthethwa izwi lakho silive Nkosi elungileyo silenze Nkosi elungileyo makungabikho kuchitha ixesha Nkosi elungileyo ukungena endlini yakho Nkosi elungileyo sincama izinto Nkosi elungileyo sashiya konke ngoba Nkosi elungileyo sizondelele izwi lakho somandla malithi ke mnini into zonke lakuthethwa Nkosi elungileyo lenza utshintsho ezinhliziyweni zethu lenza utshintsho kwihambo zethu Nkosi edume ngokulunga makuthi sakuliva Nkosi elungileyo siphumele ngaphandle mnini into zonke siyobazisa abantu bakho Nkosi elungileyo abasekude nofefe lwakho Nkosi edume ngokulunga ekseni nje somandla xa lizawuthethwa izwi lakho hlala encakamini yolwimi Nkosi elungileyo lo dade wethu ozawuthethwa izwi lakho Nkosi elungileyo athethe okusuka kuwe Nkosi elungileyo akuthethe okuphefumlelwe nguwe Nkosi edume ngokulunga wena njengoThixo ngenelela Nkosi elungileyo sikuthembile ke sonini nanini ekseni nje somandla sikambona uThixo ofana nawe sithi kude kwalapha somandla akho nto ingcono siyenzileyo ebusweni bakho kodwa sonini nanini wena usigcinile Nkosi elungileyo wena usithwele Nkosi elungileyo bekumane kuvela amagama kusithi ubani bani Nkosi elungileyo akasekho emhlabeni kodwa wena somandla ukhungile ngathi Nkosi elungileyo walile ngathi Nkosi elungileyo mana ke sonini nanini mana njalo uma ufike ezingqondweni zethu sazi Nkosi elungileyo ukuthi okuhle osenzele kona osenzelanga kona kuba zikhona into engcono esiyenzileyo kuwe kodwa Nkosi elungileyo uthando lwakho Nkosi elungileyo usamana ukulityala Nkosi elungileyo khona ukuze sikukhonze khona ukuze sikudumise khona ukuze izwi lakho lingalambathi sisekhona emhlabeni ngenelela ke somandla nangale mina namhlanje ungena kwethu kule ndawo kungabi lolize hlala nathi ke bawuhlale nale nkonzo uyiphefumlele uyithamsanqelise ngoYesu Kristu inkosi yethu amen Bawethu wasezulwini maliphathwe ngomngcwele igama lakho ukumkani bakho ufike inthando yakho mayenziwe emhlabeni
Ngalo mvuzo ndizawucela phambi uba sithathe isifundo sanamhlanje ndicele usisi bendihamba naye uThando Nombewu azosilayitela ikhandlela ukuze nathi sibe nokukhanyisela kwindawo esihleli sikuzo ukuze sizokukhumbula abantu abasishiyileyo ngeli xesha singakwazi nokubonana esingakwazanga uyokufihla ukuze sizokukhumbula amanina asishiyileyo ahleli ezintlungwini asiyaleze ngokulayita ngakhandlela kuphela nangokuthandaza entliziyweni yakhe ukuthi umoya oyingcwele uvunguze kule ndawo ube khona kunye nathi. Xa nje kwayari umphakamise ngeculo elizokuleyo asilayitele isibane kukhanyile. Oh
sethu sanamhlanje sizawusifumana kwincwadi yemizekeliso isahluko esamashumi amathathu ananye uqala kulaa vesi yeshumi uyoyibona ekugqibeleni. It's Proverbs 31 verse 10 to 31. Ndizawucela uba unotata azosifundela ilizwi namhlanje. Masifumane isifundo sasekuseni nje kwincwadi yemizekeliso chapter 31 sifundo kuqala kuverse 10 siyokuma kuverse 31. Sifunda phantsi kwesihloko ndaba esithi umfazi onesidima. Chapter 31 verse 10. Umfazi onesidima ngubani na ongamfumanayo, lingaphezulu nakwikorale ixabiso lakhe. Ikholose ngaye intliziyo yendoda yakhe. Ayisayi kuswela nto, uyiphatha kakuhle kungabi kakubi yonke imihla yobomi bakhe. Ufuna uboya begusha neflakisi, asebenze ethumekelele ngezandla zakhe. Unjengenqanawa zabarhwebi ukuya kuthabatha kude ukudla kwakhe. Uvuka kwasebusuku ayinike into edliwayo indlu yakhe, awunike umsebenzi wawo umthinjana wakhe. Unqangiyele intsimi ayizuze ngeziqhamo zezandla zakhe, utyala isidiliya, ubhinqa amandla emanqeni akhe, ayomeleze imikhono yakhe. Uyakuva ukuba kulungile ukurhweba kwakhe, isibane sakhe asicimi ebusuku. Uzibeka izandla zakhe entongeni yokuluka, neminwe yakhe ibamba isikhanda sento yokuluka. Isandla sakhe usitwabululela olusizana, azolulela izandla zakhe kumahlwempu. Indlu yakhe akayoyikeli mhlana kunekhefu, kuba yonke indlu yakhe yambethe ezisithileyo. Uzenzela imiqamelelo yilineni ecikizekileyo, kwanemfusa isambatho sakhe. Iyaziwa indoda yakhe emasangweni, ekubutheni kwayo namadoda amakhulu elizwe. Wenza iingubo zelineni ezintle athengise ngazo, athengise ngemibhinqo kumakanani. Ngamandla nobungangamela isambatho sakhe, usuka hleke ngemini ezayo. Umlomo wakhe uvula ngobulumko, umyalelo onenceba uselulwimini lwakhe. Uyayondela ihambo yendlu yakhe, akasidli isonka sobuvila. Bayasuka oonyana bakhe bathi unoyolo, iyasuka indoda yakhe imdumise. Ithi zininzi iintombi ezenza ngokunesidima, ke wena uzidlule zonke ziphela. Bubuxoki ubuhle, ngamampunge ubunzwakazi. Ngumfazi owe kuYehova yedwa oya kudunyiswa. Verse 31. Mnikeni kwiziqhamo zakhe zezandla zakhe, zimdumise emasangweni izenzo zakhe. Mnikeni kwiziqhamo zezandla zakhe, zimdumise emasangweni izenzo zakhe. Eli lilizwi lenkosi. Ngamana uThixo ngubawo ohlele emazulwini, angalisikelela kaloku nje kude kube ngunaphakade. Amen. Sicela wenziwe wethu God.
bendibulisile eSt John's. Bendibulisile. Ndatsho uba ndiyamthanda. Ngose ukutshwe. Okay, hayi ke, ndiye ndamthanda ekuhambeni kwexesha. Umfundisi uNdlovu uye wandifowunela wathi ufuna ndizovala i-women's month. Ndabuza lithini ilizwi tata? Wathi andinazi sisilesa. Uzawubona ngothini. Ndathi kuye notata wam akasoza yenze intlekele enjalo. Anike mna i-free rein. Utata funeka mos uyayazi funeka ndine-borders efuneka ndingazikrosi. Uyayazi ingxaki awayiqalayo. Ngoba iqala kuye laa nto. Kodwa ke wathi umfundisi, hayi wethu, it's a risk worth taking. Ngamanye amaxesha you have to take a risk. Ndifuna uyibeka laa nto as a preamble ke mfundisi. Nditsho ndithi uzenzela ngakhalele. Hayi. Uzungabi nanto ngakubo. Ngoba ndiske ndafika ndenza unothanda. Ndathetha le nto ndiva ngathi kuthiwa mandiyithethe. Ngoba ndingumntu obumoyarha ekwenzeni. Andifane ndenze ungakhange kubekho nto isisebezayo. Endingayaziyo ke phofu nami isisebeziphi na. Ndithi xa ndiyibiza laa nto, mhlawumbi umoya oyingcwele. Umane usebeza. Uthethe loo nto. Uthi ke ngoku usawudibana nowam umoya. Uphume loo nto nami ndithanda uyoyika ngamanye amaxesha. Ngoba ndiyathetha qha. Vula umlomo mna kuphuma amazwi ndehle ndithi I was not in control. So beautiful to be able to defend yourself like that. I was not in control. So today, as I was searching within myself in the week, trying to figure out what it is I would like to say, or I would like God to say through me, and every now and again opening my proverbial pages of the Bible, because I'm just killing was iBhayibhile. Ndiyayilita ithethe. So I opened the proverbial pages. Ndafika ku Proverbs 31. Not because I wanted to necessarily preach on a virtuous woman. I did not necessarily have that in mind. Ndibanjwe ilaa verse yokugqibela. Ethi mnikeni iziqhamo zezandla zakhe. Abe nokudunyiswa ngemisebenzi yakhe. Ndibanjwe nje ilaa part. And I don't know if we will consider what I'm doing now preaching. But if it is not preaching, all I really want to say is stand up and be counted. That's my simple message. Stand up and be counted, and do not die on your purpose that you have been created for by your God. Because if you believe in the God esithi makenze intando yakhe ngobomi bethu, samkele nelishwa anokuthi ube uthandile ukubuyisela phezu kwethu, then surely you have no reason to die on your purpose. So stand up and be counted. I-Women's Month ke iyathanda uba tricky for me, because it tends to be confused somewhat ne-Mother's Day. I-Mother's Day is a day to honor women. Bahlale ebhedini baphathelwe iti ebhedini. Kuthiwe siyakuthanda for all that you do today, we want you to rest. But to the contrary, Women's Day is very different for me. Women's Day is about women standing up and taking charge. Amen. It is about women empowering themselves and using their voices for the liberation of a people. Now, I don't understand where this notion of Women's Month. I don't understand where it comes from, because then to me it speaks to us forgetting who we are and whose we are. It speaks to us forgetting that sizokusebenza
And only through imisebenzi yezandla zethu sizalufumana udumo. Only through iziqhamo ezibonakalayo siza kulufumana udumo. But if we sit and we want to relax, we will never be mentioned. Ndiyathanda xa ndime apha ndithethe ngokuba I wonder izawudibe khona nini i-third testament of the Bible. Ndithe xa ndibuza lo mbuzo, I wonder wena tatumkhwalo uzawufeaturisha kuthiwa ukutheni na kulaa testament yesithathu. But remember, we are constantly writing our path. We do not know who will have isibindi sokuqokelela ezincwadi sizibhalayo athi nantsi itestamente yesithathu. Naba abantu ababesenza ubuthixo ngothixo nothixo. Will your name be there as a black woman today? Because when they talk about the virtuous woman, kuthethwa ngehustler mna xa ndifunda pha. Akuthethwa azika-mention izilay queen ne? Okay, abezingekabizwa ne? Okay, azikafiki kulaa chapter kanye kulaa verse. But kusathethwa ngehustler, umuntu onesibane esingacimiyo. Umuntu who makes sure that even when the snow comes, yakhe family is nice and warm. Kuthethwa ngomuntu industrious, who makes things and sells them to make sure that the economy is forever moving. Right? I was very, excited and curious about the changes that went with COVID-19. And during a lockdown, we saw a lot of people be back. And it was women, it was mothers, it was wives. We saw a lot of people be pega, be deliver fruit, namanzi, all these things, and mostly it was young women who were doing this. And this was at the time when we were panicking that the economy of South Africa is alpha, but there were people who were industrious enough and virtuous enough to get up in the morning and pack boxes of fruits and deliver them. I wonder, Tina, the sins that don't sing about it. Have we gotten used to waking up in a 12 family? Because I did. So again to me up and process. I did. Kubano funa uthi yena nina benvuka mina ngo6. Ngoku ndikwe lockdown ndiqomba no. Ndizavuka ngo6 ndilungisa izinto zami ndiphume ndiyome estradweni ndiyothenga ama orange because I need for my family to be fed and I need for imali yase South Africa money jikeleza so that we don't get to the point where we are flat out gone financially and economically. It took me a while not to get up and go. It took me a while to get up and go. Because I'm so used to laying in my bed. And then I remembered women like Queen Matikizan Monday. I remembered Lillian Goyi. Lillian Goyi was why Waba Desbindi Umamu Lillian Goyi. So Pagama Ati, if I'm not doing Isagala, Gwenza Lendo Yenzaki, my was Niki Blukeman Tinasiambe. So I started remembering people like that I remembered how those women did not only fight for the comfort of their families, but they fought for the comfort of the entire South African family. Damane Bali later to email and city artists Bali Maziki. Ayo picket and order in front of the city hall. And somebody else said, "You are losing your mind." And I said, "But at least I stood up and I was counted. Even if I was only one, I did it." Now, my challenge today is to say, Upaliwe yena, Deborah, she's there. Are you going to be there with the Testament? Just imagine it. But I like the partnership, the eternal partnership that was created between men and women, that one cannot survive without the other, that the chain is forever going on. We are interconnected in the living of our lives. And nibekiwe as intloko. Right? However, should you at any moment ufikele barak, uthi clock sort out. Ufika nje ukuthi andizi. Nyamaza uBarack okanye ndithetha ndodwa. Nangu uDeborah phakula ncwadi yabagwebi. Chapter 4. Esithi kuBarack,
wena kuthiwa go and liberate the Israelites. uThixo uza kunika inhloko yakho Sisera. And Barak says, uba uhambi nam sisi andizi. You come with me, we go. If you don't, none of happens. That was an indication that this man had no faith. And so God did it. Through Yael. Now I'm saying, if you men fail us by losing your faith and giving up on the true word of God, sikhona thina. And uThixo what he has implanted inside of us as individuals and inside of us as a collective. And that eternal partnership. But also to women, I do not want you to relax because you are beautiful the way you are. Because Esther used her beauty and Esther saved her people. Stand up and be counted so that udunyiswe ngemisebenzi yezandla zakho ngeziqhamo ezibonakalayo. If at any point you don't think you know what it is you are supposed to do, men think of Rahabi, who was regarded as a mere prostitute, as the lowest of the low in the value chain of life at that point in time. But she did something and saved enemies for the glorification of God. I wonder when I was at Donika was next to Ebetwa on a daily basis. What is the struggle of black women today that when you are ignoring, let's shut down the country, are you deciding, is that your final word? Is that your final plan for the liberation of your people? Are you standing up to be counted? Or are you shying away from your true calling as a woman? Ben Panzanati, I can't find the thing I really feel I need to pass on, because sometimes the Bible seems like I highlight kakhulu imisebenzi yabantu abangomama. I highlight it as heroes and heroines, but the time someone in the page through that realize about no man city abangafundi deeper into the word to realize the strength of women. Women who are stubborn enough say city uyesu andizanga kuwe apha ndize kuMasrayeli and uyaniphazamisa andizanga kuwe ungxola nabafundi andizanga kuwe apha athi la mama no man ndiyakucela man uhoye asuye sayikwazi kaloku ukuba wena utye etafileni of your master athi kodwa inja iyayamkela ingqoqo ngaphansi kwetafile because uyazazi ufuna ntoni, uyayazi faith yakhe inika ntoni. Thina ingaba singabona abamama abarhubuluzayo singarhubulezeli ukubamba umphetho wengubo katata wamodoso but sifuna ukubamba kaYesu. Are we strong enough to do such? Can we risk our lives for the benefit of other people? Can we stand in the forefront of the struggle and lead because ilizwi likaThixo liyasiyalela to continue working and to forge forward with our work? Ingaba singawo namajoni. Tina, are we brave enough ukugalela amasi endaweni yamanzi so that our enemy can fall asleep? Can we be murderers for the greater good? It's not Mother's Day. It's not business as usual. This is a tough time that we're facing. Gender-based violence is on the rise every other day. And every time we go as Deborah to talk to our men and say, Uti, uThixo sincedise, they say, ukuba anihambi nathi asizi. So what does that mean? It means at the end of the day, we must take the baton by our own hands. Siyilungise ingxaki that is facing us. If we are going to relax because it's Women's Month, then we will never see the glory of God. Because asisebenzanga asinayo imisebenzi thina esizawudunyiswa ngayo neziqhamo ezibonakalayo. My word is not long. I think my message was simple enough. Stand up and be counted.
Do not forget who you are and whose you are. Do not forget that, because had it not been for women like Orahabi, there would have been no falling walls of Jericho. Mhlawumbe ngiyithathe enye trajectory, journey yethu as a people, and we wouldn't have a Jesus Christ. So please, another prophet is coming. Andithi ibani ngoWinnie Mandela nonke. I'm not saying that, but I'm saying probably ihlangu zikaWinnie Mandela zinamagqitha for me. Fill up your own shoes, because you've got a bigger job at hand. What's done is done. What's facing you is what's coming. So let's go ahead and do it. Ndifuna ukuqhubeka. Ndithi inkosi mayisikelele ukushunyayelwa nokungabona kwelizwi ngoku de kungaphakathi. Amen. Ukhona umama umfundisele Tyumbile to pray for us. Yes. Nje ukuvala. Sawucela asivalele ngalamthandazo. Ikwayara. Njengebhadi lebhadula ukufuna umthombo iyafuna njani uThixo neyami inhliziyo. Thixo okusomandla emini nje somandla sondela kuwe, somandla oyingcwele ingento yanto nesilonye futhi kunjalo nje ingenzanga kakuhle phambi kobuso bakho, ngoba kaloku ndenzile ezo zinto bekufanele uba ndizenza Thixo luleyo, yeke ezaa zinto Thixo ingcwele bekufanele uba ndizenzile. Kodwa noko kunjalo Thixo luleyo ndisondela kuwe sisomandla oyingcwele Thixo luleyo ndithi ke mesi oyingcwele qala ngam, mesi oyingcwele Thixo luleyo ulungise mna, mesi oyingcwele ukuze Thixo luleyo ukwazi Thixo luleyo bakuvakale wena somandla oluleyo, somandla somathamza Thixo ingcwele eneneni Thixo luleyo singabanye Thixo ingcwele sizibone sesilapha somandla somathika mesi oyingcwele Thixo luleyo, ngoba kaloku Thixo ingcwele ngamanye amaxesha Thixo luleyo besesingxamile Thixo luleyo basoze siphinde siyibonela umnyango Thixo ingcwele wale ndlu yakho somandla oyingcwele, kodwa Thixo ingcwele ngenxa yamandla wakho silapha somandla oyingcwele Thixo luzamandla okusomandla somandla somasomadinga somandla somathamsanqa Thixo luleyo ngexesha somandla Thixo ingcwele sesilapha kabeswengcwele Thixo luleyo inhliziyo Thixo luleyo ziyabhadula somandla somathamsanqa ngoba
ingcwele Thixo olungileyo ukuvula izwi lakho somandla oyingcwele somandla siyagodola iinhliziyo zethu somandla somathamsanqa ngoba ispirituality sethu Thixo olungileyo running empty nesoyingcwele somandla somathamsanqa sithatha ingcwele ngokumele sizivalavalela nesoyingcwele kodwa sengathixo olungileyo kuphela amanzi ntshube somandla oyingcwele somandla somathamsanqa Thixo olungileyo sondela kwa Thixo olungileyo ndibula nethuba somandla somathamsanqa longa Thixo olungileyo siyakhunjuzwa nesoyingcwele longa Thixo olungileyo siyakhunjuzwa nesoyingcwele sanyanise Thixo olungileyo sanga siyakhunjuzwa banyani eneneni kokudibana ababini abathathu Thixo olungileyo bacela izinto wena Thixo olungileyo yabenzela wona Thixo olungileyo sinengathemba kasomandla oyingcwele uba sandisanqwadalela Thixo olungileyo nomzuzu Thixo olungileyo umnye usiphe wona Thixo oyingcwele uze wena Thixo olungileyo ube nguwe nani nawuthi somandla oyingcwele sibulula Thixo olungileyo ilizwi lakho Thixo olungileyo ilizwi elisifikela Thixo olungileyo ngenyamini zikaxakeka somandla oyingcwele ilizwi lakho elithetha nathi somandla oyingcwele ngexesha likaxakeka Thixo olungileyo ngexesha likaxakeka abantu Thixo olungileyo abantu ababhinqileyo bephethe koxinzelelo somandla oyingcwele eneneni singabanye we do not see the light at the end of the tunnel somandla oyingcwele sonini nanini sonini somandla ongusomathamsanqa kodwa Thixo olungileyo ndithandaza ngalo mzuzu Thixo olungileyo uze kuthi Thixo olungileyo ichaphaza eliwileyo Thixo olungileyo phezu kweentloko zethu lihlale lingumbethe kuthi somandla oyingcwele ngoba kaloku sizawuphuma nesoyingcwele intliziyo yabantu buhlungu khona sizawuphuma sihlukane Thixo olungileyo nala madinga Thixo oyingcwele ndikucela into enye Thixo olungileyo sawuphuma apha Thixo oyingcwele kuze kuthi Thixo olungileyo nenkanyisi ibimiswa apha Thixo oyingcwele sifike silindile emakhayeni wethu somandla ongusomathamsanqa sekuthi Thixo olungileyo ukukhanya kwakho sikugqibelisa apha mesoyingcwele uzumane usimpompa mesoyingcwele ekuthandazeni kwethu somandla oyingcwele sobe ngamaloli emiphefumlweni Thixo oyingcwele uzumane Thixo olungileyo usingqasha ngomoya wakho somandla somathamsanqa sibona Thixo olungileyo abantwana bakho ababekileyo kula nkonzo somandla somathamsanqa uba bafumana imali besiqokelela Thixo olungileyo njengeegusha ezilahlekileyo somandla somathamsanqa masimane sizothi Thixo olungileyo wena Thixo olungileyo usekukukhanya kwethu somandla oyingcwele umane ke Thixo olungileyo ubongezelela somandla awubathatha khona mesoyingcwele elizwini lakho elikhulu ongusonini nanini somandla somathamsanqa ngamana njalo ke Yehova kuthi Thixo olungileyo nemicabango yabo somandla somathamsanqa yokuqokelela izigusha sisithi somandla oyingcwele umane Thixo olungileyo ubapha amandla mesoyingcwele Thixo olungileyo bangajafa endleleni Thixo oyingcwele samane sibonakala singabonakali Thixo olungileyo ubapha amandla Thixo olungileyo babangasincami mzali mesoyingcwele ongusomandla somathamsanqa ndiyabulela ke mzali ngoba ke wena Thixo olungileyo esikuthethile lapha siyayazi Thixo oyingcwele uba kubhalwe ekhaya ezulwini Thixo olungileyo icanje elimrini ekugqibeleni somandla neveki Thixo olungileyo sizawudibana Thixo olungileyo nezinto ngezinto ezisasilindile phaa ngaphandle aziphelanga ngenxa yoba silonyathela apha Thixo oyingcwele sisasilindile somandla oyingcwele kodwa Thixo olungileyo uzusiphe nje into enye ufefe lwakho Thixo olungileyo uba lusithwale somandla Thixo olungileyo ekudeni baneveki Thixo oyingcwele kuze kuthi zonke ezo zinto ngezinto esisilindileyo phandle phaa kodwa Thixo olungileyo sikwazi ukuziphumelela ngenxa yamandla wakho nangenxa yofefe lwakho sikelela ke Thixo olungileyo uthamsanqa elithaqingileyo lamaseko agameni kayisegameni kanyana nelikamoya oyingcwele wona phakathi amen Oh
process that. Ndiyacinga uba into obundithumele ndiyenze. Amen. Ndiyacinga uba ndingasonga ngoku iitasi zam Amen. ndinikele kuwe. Andanoba kukho izaziso ezikhoyo na ebezidinga ukwenziwa. Phambi uba ndikucele uze ngaphambili usenzele ufefe. Amakhosi aserayithi izaziso zikwibulletin. Okay. Singaphakamani ke utata umfundisi asenzele ufefe. Siyabulela Thixo wethu ongunaphakade, Mtali, Mgcini nomlondolozi wabo bonke abantu bakho. Sibulela ke Nkosi elungileyo amathuba okuzuzwa kofefe lwakho. Sibulela ke Nkosi elungileyo ukumenywa nguwe ukuba nathi sibe khona kulo mthandazo. Sigcine ke Nkosi elungileyo ngabanye namakhaya siphuma kuwo. Sikelela ke Nkosi elungileyo umntwana wakho sikhunge ngelizwi lamazwi wakho uLelethu Mahambehlala Nkosi engunaphakade. Nqashe ke Nkosi elungileyo ngomoya wakho muphe nangakubi. Siyazi ke Nkosi elungileyo kuba sekukulide nokho ithuba sagqibela ukungena kule ndlu yakho. Sesilibele Nkosi elungileyo nokuvuma Nkosi elungileyo sinikeze uzuko nembeko kuwe. Sambaza kunye nathi ke Nkosi elungileyo xa sibuyela Nkosi kwinkonzo esiqhele Nkosi elungileyo kuba nayo. Vuselela ke Nkosi elungileyo indumiso ngaphakathi kwethu Nkosi elungileyo ukuze inhliziyo zethu zibe shushu xa Nkosi elungileyo simenywa ukuba siphinde sidibane kule nkonzo yakho. Sifihle ke Nkosi elungileyo kumacebo layo ongenamandla kodwa namandla obumnyama. Siqume Nkosi elungileyo kwizabatha somthuli. Khunga Nkosi elungileyo beligwiba lethu. Sinqobe ngaphambili nangasemva Thixo unaphakade uze ngasibhaqo uSathane ehleze Nkosi elungileyo asenze amaxhoba. Kuze kuthi ke Nkosi elungileyo kuqibelene ufefe lenkosi yethu Yesu Kristu uthando likaThixo. Udlelwane nomoya ongcwele ufukame phezu kwethu sonke nasemakhaya nethu kusukela ngoku kude kube sengunaphakade. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen.